Nyabeta. Kweroreire. Ekatuni boria. Bono ekatuni nengiya ere nonye na omwana nkogokera are, bono nonye na ekatuni natakeire korokwa, gose ne chinsaga chiamete emete emari. Yaya aye nobwana Ng'o obo. ng'omoire Mombasa, egento nkere by the way ngochi korengereria, nonye na echitoro chianga gocha pi, ng'oimoki nyancha moire Mombasa. Yaya abwate obwana, Ribaga nachache inche. ribaga eri tokoimokia chibagi chiago ire ororo chibere nyomba ribaga okoira goika Kwanza namete okwane ekiswahili buya bori. Omanyete omochando nagochia gwatwara ogochia gwakwana ebimaene chinsa chinde bono nki okomosokeria iga lakini. Bono inki agochia gokwana aba. Aya mbobe are, naende naye naye nasangire naye akogotweka esike naye gwatwegeka bono, Yaya omete kwamokani naye goika kwamotebia amoita yaya, rende tageti. ekero Tindi gwaka gotaka namogetie. omonto tiga agechigwe lakini amanye ekeene ng'a obogima obo, obwenerete koba iga na iga. Tari ng'a onye komo Bado nomokari. Inki okonya Tari komoakera gakoba amafuta atari omonene esiko? atamanye. Inki okonya komoakera amafuta atari esiko? Omanyete buna gwakwana ninyigwete, tari ng'a tinyigweti, ninyigwete tiga ndekanye iga naende kwanza bono, inche omanyete ekero na nare gokoba edirisha eria chibundi babegete aria, naroche ng'aa mbuya yarenge gose yarenge ensemo erabe ase aywo. Lakini bono kogwakwana, tiga aye echenchigwe. Tiga echenchigwe alafu naende omanyete enyomba eye nero ime yaerire, bono isiko aiga, ntakeire akwe eplaster ake iga. Lakini bono ebe ebese nere mpimete akagasi nkare karasegete iga, nakwo abwo tokonya goshughulikera ebese eke erache, nebe enke nimanyete teko tekorema mono, erarosiwe iga. Ebe buya nari rende onye na omogeni ogocha orore yaya nende omochie oo omochie ore buya. Sawa. Takonya koba igo rioka. Bokong'u mbuya nabo tokobwatera. Nabo eganeiri igo, naye korarite okoeba omanyete, okoeba nakwo egento ekebe. Koinyorete na ebesa na etabora lakini oinyorete, ngotwara ore omoyo nonye na egasi gwakora. Bono buna inche ekero nainyoire ng'a ebinto mbire biteneine bitakeire bikorwe, nabo okobetereria na agasi. Onye nare koinoka nyowe saa mbiri onye egasi kero oo nabo oko- oko okoegasa oinoke nyowe saa tatu, gose nyowe nsa saa nne saa tano. Ogicha oe etarget yaye ebe rende gose egasi eywo ere bwango naende onyore eyende nere erete kende geke. Nyamusi, tokwasire enchera? Naki nasirera Temu? Nki ngosirera? Na Temu naye nacha korigia. Ondigie inche. Temu naye nacha korigia. Yaani ogotiga korigia Nyasae ase okondigia? Bono ng'aki ntakumie abana bane bache korwa, ng'aki ntakumie? Ng'aki ntakumie? Ng'aki ntakumie Nyabeta nere nsemeretie, nere gose nere maigoro gocha gonkonya omochie oria ime bono agontiga egesunte ime ase aywo bono ng'aki nkokora ng'aki nkomenya gaki, ng'aki nkomenya ase omochie oria ime gaki. Ng'aki ntarere, ng'aki ntarere, ng'aki ntarere omwana one ng'aki ng'aki ntarere, gocha gontebia tindera, ng'aki ntarere omwana one, ng'etana, ngetigana nkasomia omwana oyo, ngetachera, ngetachera, ng'ai bono are. Eh, ng'ai omwana one are Nyabeta one, nere nkonya korigia, naetire emesosino ime, naetire emesosino, abairi nabekire kando, abaiseke baminto gochia, chikasani chiane gochia, kera orogongo nigo gochia aria chingongo chionsi naetire, naetire, moroche aba, naetire mpaka ebagi yarenge enyia yarabokire enchera yane yarabokire gaki na inche nairanire koraboka sisisisi, naki bono ng'ai ngosoa gochia abana. Tiga aye. Abana batiga batiga natemire, natemire. Gose akorora omonto nare omotebi ng'a omotebi ng'a intwe nkwenda toengo Omonto bori namotebi. Tokomanya omaete, Gose nanyora twenakire toikire. nanyora abegete amang'ana naki. Gokorora moiseke ominto, gose nonde okoruka Ong'e ore information. familia, ntebi. Basieke emerango na ebiburi bagende. Eeh. Manya agosoka nini ane ase eneighbour, bono otaende mwa eneighbour Gose gochi ende koboria ng'a etaro atarairana. Uwa, ah uwa. Igo omwanya gokwana nere nonya esimi nonya ande onsi tanya gokwana bado. Esimi, nyaboka abwate esimi yaito intwe. Esimi arabwate akoiraneria buna atagete. Onye tata obi gakomoakera takoimokia. Gose twenkoibacha ase gete tomoganyerere. Omanyete tokoibacha omoganyerere, otamaeti ase akoruera. Yaani nabo oko yaani aria ase egekengano kere iga. Tokonyara bono oranyore akabegete gose for example omonto gete naki, aye bera iga iga ndorere. Okorora bayachire naende bachire ntebi manya gocha. Gose omoiseke oyo bono akanyuomire. Ya konyuomwa korokwo taranyuomwa. Sure. Omanyete Nkere aye ndakwangera aye naye gocha. omosani oye mwange kwana nere mono totebi ngeke naye nonye gokwana. Konyuomwa korokwo taranyuomwa. Inde tomanye naki onye gakanyuomire totige konya gosumba omonto ore ase Yaani omosacha. tomotige pi akore ebinto biaye. Ee gaki. Nkomorikinde Ribaga tokonya goonchokana na bosa. tokwane nere. Ng'a gochi komanya buna intwe twachire naye otoborire. Naki oramonyore? Gose tiga ndamoakera nge esimi enamba eria yaye. Gose nabwate rero onye Yaani gaki yaino oko tari nokwera kobwata. ase nachiete egasi yane nkore. Inche narosire, yaani tokorigia omonto omonene ogokora ebinto biaye buna atagete. Ting'aka anyore omoteja are. Kibingo nonya naye. Kwani inki? Ere muteja. Arimeti. Bono omoyo omo information. Nore sure tomaeti ase are lakini. Ah, komanya koroku iga igo ase ecousin eye yane namoroche. Nori go communicate nere? Yaya, esimi yane ero nkobwata are. Tari Rende Lakini bono bono iga arimete. Gose onyore gwaetetie omonwa ase are naki, ngocha tore mwao. Ntorakwana nere ng'a ng'eti monwa ase ng'a. Tingokuamini. Nki mwakwanete nere? Tingokuamini onye mokare kogamba Gose nere. na esalamu iga buna efriend iga tu. Esalamu tanya gokobori gose twa Aye. nkororokana tore intwe bande onsi. Ng'a Nore sure tomotebetie ng'a nkoenda tore natoroserie nene echae. Yaya inche timotebeti kende. Bono nkoembora twarenge baka ororo rende onye Okay, timotebeti. iga aria, onya kobora rituko rinde rionsi gose ndero ekero twagenda ororo. Nkoraende are etaoni ochia koratara. Buna akoigora esimi, moborie ng'ai agenda. Naende orore rituko tokobanga buya, Togende tokomotera twensi. bono tomotege buya. Tiga pi, tiga pi, tiga pi. Omanyete mwanyabanto abwo nomosirirete, omonkuru agoteba buya iga morigie, nere naye neorokie. Bono otige komorigia oche kondigia. Naye nacha koigira temu. Ratemu, Nki ba? tokorakaribisha omogeni omanye gwansa koba emotion. Igo bono okwarora timokaribisheti. Yaya. Aye baba intwe ikananse. Asante. Ngira temu okondigereria. Inche omanyete ngokumeti, ngokumeti. Egento ntete gotegerera temo, timeti gose ekerakogoki kore gose ekerakogechi. Buna inde iga ratemo, nimbwate omwana ogo. Omwana one? Ee Omwana one ratemo, inche? ee. Ratemo noyogo, naende inde very sure noyogo ratemo. Inche omanyete ngoichana, ngoichana naende nakumia. Yaani Ntete okore goichana lakini omanye omwana noyogo ratemo, otakeiri gokora egento kuhusu omwana oria ratemo. Mwana one tagochandeka ase achandegete. Aye nkonyogerera ore, tiga nkokanie iga, kwaigure? Amang'ana ayio ase kwarusia, emiaka nere enga yaerire ogocha bono iga. Omwaka nemetienyi kiana mbarete Korwa twagatiganete emiaka etano yonsi pi, kwane emiaka etano siku hizi eyerane ekaba omwaka Otebe ore nomotienyi. mteja, nkogoakera esimi ombegete busy, ng'aki otete mbe? Ng'aki Busy otete ninki? nkore? Busy, ninki gekorokwa busy? Nkogoakera esimi, esimi yaye egontebia mara mteja, mara yantebia gose ki, ng'aki otete nkore? Eyabidi ng'iche mpaka mino okaiga gokorigia. Igo bono otete ndwang'iruruke mpaka aria chi chinyomba chia Safaricom gose chia chinetwork mbatebi ng'a yaya naakirwe esimi Nteti korwa iga komanya iga. buna ogokora Ya- aye, ya- ntete yangire ore buna gosoa. okorenda omwana oyio. Eki nakio egento ngoteira temo, tingochandeka inche bieka. Nyagari ngomotuga, nyagari igo oraigwe, nyagari, nyagari omotuga ango. Aye oroche kende egento kende nkere kia maana oko kwachire ogontebia, naende egento kende, are sure aywo ng'a omwana oyio noyone? Inde very sure noyo ogora temo. Naende mbarete buya pi Ratemo noyogo, tiri kong'aina neba nake igo. Ratemo otakoreti kende kuhusu omwana oyo, ngokoira mpaka town, mpaka iga aria ase office chia DCI nkorikere estatement yokoba Onyorire, yomwana oyo. bono bono mbora konang'a noo gwachakera omanye gocha. Tinare gochakera Nang'a oro. noo kwenda ochakere oche, bono ogocha gontebia inki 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 eke Sawa, bono gose okonyereta. ngokoretera ngoterekere ense igo orende. Roche Obuya bono nobwate Setani. mama omino. Mama Ekeene omino pi. bagokorerera omwana. Setani tasirete, moyo are. Nabo atasire. Nyachieni, ndoche moyo bare, aye.